No nii, AB grupi stardini on aega vähem kui 4 minutit. Nii et kohe algab teine sõit. Sest nendele, kes alles on saabunud purjetamise kanalile, siis meid saate jälgida nii internetist kui Pärnu jahtklubist. Ja kellel kohe huvi on siia nende jahtide keskele tulla ja vaadata, kuidas siin merel kõik action käib, siis pealtvaatajate laev Reet väljub iga päev alates homsest 10.30 kesklinna sadama kailt. Piletid sinna saab osta piletilevist. Nii et tulge kindlasti merele vaatama. Tänane ilm on väga hea, et merel olla. Laine ei ole üldse suur, päike paistab, tuul on mõnusalt soe. Nii et pange võilevad kotti ja võibolla tee kaasa igaks juuks, kui mõnel peaks juhtuma, et hakkab külm ja tulge vaadake purjetamist, et iga päev siis sellist suurt kampa jahte koos purjetamas ei näe, nii et tulge vaadake üle. Nüüd kohe on siis algamas teine sõit. Sagin on juba päris tihe. Alla 1 minuti on aega, kõik on juba liini peal valmis. Ja start läks nüüd. Siin kaameras väga pop, läikiv paat. Selle puhastamiseks kindlasti läheb päris kaua aega. Eelmise sõidu siis AB grupil võitis Olympic ja teine oli Forte, nii et esimesed kohad läksid Eestile, Eesti paatkondadele. Nüüd on siis näha, kuidas teine sõit neil läheb. Tuul on küllaltki sama, väga muutunud ei ole, päikest on rohkem. Pilved on merelt ära läinud. Siin